Aha. I co Wikusia będzie robić? Nosek wytrzyj. O! Wytrzyj nosek. Jak się wyciera nosek? O tak. O tak się nosek wyciera? Wytrzyj nosek, no. Zrób. A. Zobacz, tutaj można jeszcze. Oj! O tu wsadzimy. Dobrze, zapakujemy tutaj prezent. Tak? Ciekawe, kto to znajdzie. Tylko nie skup na takie małe kawałki, bo mama nie zwinie później, wiesz? Nie można takich małych kawałeczków urywać. Będą brzydkie papierki. Zobacz, można postawić jeden na drugim, widziałeś? No schowasz, no dobrze, schowaj. Pięknie. Ulala! Z drugiej strony można wyciągnąć. Och, jaka sztuczka. O kurczaki. Jaki czarodziej. Zobacz. Tyk. Ding, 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 ding. A puć. A puć. A puć, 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 puć. I tu jeszcze jeden jest. Dla Wikusi tyle prezentów. O! O! Nierwij na malutkie. Mama prosiła. Nie można na takie malutkie, wiesz? Też możesz porozwijać troszeczkę, ale... Co tam jest? Światełko. No. A tu chomiczek. O! Przyjaciel. Tik, tik, nosek. Papierek. Schowasz chomiczka? Nie ma chomiczka? Chomiczek jest schowany. Chodź, zakryjemy. Oj, mama włączyła. Nie ma chomiczka. Nie ma kuku. Jest, zrób tik nosek. Tik, tik nosek zrób, no? Zrób tik nosek.